Nagaland sorkar pra in-service government doctors khan private practice kuria logote etu nakuribole nohole non-practicing allowance nalobo karne ek mohina somoi de dise. Nagaland Health Department pra in-service government doctors nohole health workers khan nijor posting jaga te nathakia khilaf action lobole dobara janai dise. Lok Sabha pra Registration of Births and Deaths Amendment Bill 2023 tu pass kuri dise aro Public Works Department pra kuria sob civil work projects karne technical aro administrative approval logote planning clearance tu lobole lagibo. Etia pura khobor. Nagaland sorkar pra koise ki Public Works Department pra kuria sob civil works projects pra technical aro administrative approval tu lobole lagibo aro sob projects khan implement nakuria agote planning clearance lobole lagibo. Works aro Housing Department pra ekta office memorandum ulai dia de koise, Planning aro Coordination Department pra competent authority banai di kena civil works projects implement nakuria agote approvals lobole ase. Etu pra koise ki project te 3 crore toka laga komti pra chief engineer concerned laga approval lobole lage aro 3 to 5 crore toka aro SLPIMC laga 5 crore toka aro etu opor khan karne high level technical committee aro SPRMCC pra monjor tu lobole lagibo. Union Rural Development Minister Giriraj Singh pra koise ki etu sal financial sal te Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Scheme, MGNREG laga 25% budget te sorkar pra komti kuri di ase bili khobor thakia de etu thik nohoi bili koise. Lok Sabha te ekta sawal te jawab di kena minister pra koise, scheme laga provision hisab te center pra states aro union territories logote funds khan release kuri dibole ase. Singh pra koise ki ketia additional funds dorkar hobo, etu hisab Ministry of Finance logote funds khan dibole onurodh kuri thake. Center pra sapha kuri janai dise, etu pra etia thakia notun pension scheme tu review nakuribo. Rajya Sabha te likhi kena jawab dia de Minister of State for Finance Pankaj Chaudhary pra koise, employees logote etia thakia market link pension potli de last tolop uthai lua laga 40% ba 45% di uthai dibole center laga eko bhabana nai. Union Minister pra sapha kuri janai dise, sorkar employees laga etia thakia notun pension scheme di review kuribole center pra banai dia committee pra etu laga report tu dia nai. Advisor for IPR aro Soil aro Water Conservation Imkong L Imchen pra koise, cultural niyom khan tu somoi jai thakia hisabe bodli kore, kintu tradition laga ethos tu hodai eki thaki ase. Tai pra Tsingrangmong mania somoi te kotha kurise, jon tu Ao community laga dangor festival majoti ekta thakia tu aji Ungma Bosti Mokokchung te manaise. Advisor pra koise ki nijor tradition laga ethos tu napahoribo lage, kile mane nijor laga ekta alag identity tu nijor customs aro traditions te dhori kena thaki ase. Aro Extra Assistant Commissioner Peren District Kevithuto Rosi pra koise, state ekta laga thik planning kuribole karne sahi data tu dorkar ase. Tai pra ekta district level consultation tu Sustainable Development Goals, SDG, district road map banabo karne Peren te aji rakhia somoi etu koi kena, jun tu Planning aro Transformation Department laga SDG Coordination Center pra jogar kurise. Etu karne Rosi pra Head of Offices logote onurodh kore Peren District karne SDG road map tu kamyab kuri implement kuribole thik aro sahi data joma kuribole koise. District level consultation jogar kuria tu Peren District SDG road map banai di kena Nagaland SDG Vision 2030 tu kamyab kuri dibo karne ase. Nagaland sorkar pra state laga in-service government doctors jon khan pra private practice te shamil thaki ase, tai khan logote ek mohina somoi tu di kena private practice kuria pra chari dibole nohole non-practicing allowance, NPA tu nalobo karne koise. Aji Kohima te khobor manu khan logote etu janai di kena Commissioner Secretary Health and Family Welfare Department YK Kethoseema pra koise, Health Department laga relevant act niche te somoi somoi te instruction thakia tu issue kuri dile bi sorkar doctors pra private practice kuria aro NPA logote joria mamla tu thik pra mane nai. Kintu tai pra koise ki issue te Nagaland Lokayukta pra thik sai jua pasot te department pra medical doctors aro medical associations logote consultation meetings khan bishi bar rakhia pasot te office memorandum ekta pra July 31st tarik instructions khan ulai di kena in service government doctors logote etu mani bole nohole disciplinary action pabole koi dise. Tai pra koise ki 300 opor in service doctors khan NPA laga labh uthai kena sal te 9 crore toka nishina tu khorcha kuri di ase. Kikheto pra janaise 51 nishina in service government doctors khan private practice te shamil kuria pra NPA laga labh tu naloi kena thaki ase. Health Commissioner pra koise department pra etu laga directive te NPA laga labh loi thakia in service government doctors aru NPA laga labh nauthai kena private practice tu nijor hospitals nohole partnership te shamil thakia khan logote nijor private hospital tu bon kuri dibole nohole etu nishina partnership pra ek mohina bhitor te hati jabole janaise. Etu logot in service government doctors jon khan pra NPA laga labh uthai kena private practice tu private hospital nohole clinic te kam kuri ase, tai khan logote office memorandum ulai dia din pra loi kena ek mohina bhitor te private practice kuria tu rukhabole nohole nijor NPA laga labh uthai thakia tu chari dibole janai dise. Kikheto pra koise ki in service government doctors jon tu khan pra NPA laga labh nauthai kena tai khan pra private consultations aru service tu competent authority laga monjur loi kena khali kam na kuria somoi te dorkar thakia bimar khan logote dibole paribo. Health Commissioner pra sob private hospitals, clinics aru nursing homes logote in service government doctors, nurses, technicians aru health workers kuno bhi nijor establishments te kam kuribole nadibo karne onurodh kurise aru jodi etu namanile tai khan laga license tu cancel kuri dia hobo buli khabardar janaise. Nagaland Health Department pra in service government doctors nohole health workers khan nijor posting jaga te nathakile action lobo buli dobara janai dise. Commissioner Secretary Health and Family Welfare Department Y Kikheto Sema pra koise, kunuba in service government doctors nohole health workers khan pra nijor posting jaga te thik nabohi kena nijor nijor health units te health care delivery system te dukh ulai dia tu sorkar pra jani loise. Etu karne Kikheto pra koise, competent authority pra leave permission naloi kena nijor posting jaga te nathakia opor Nagaland Government Servants Conduct Rules 1968 aru Nagaland Service laga Discipline and Appeal Rules 1967 hisab te action lobo buli khabardar dise. State Government Health Units sob te Outpatient Department, OPD tu August 10 tarik pra loi kena phujor 9 baji pra sam 3 baji tak kam chuli bole suru hobole ase. Nagaland Health aru Family Welfare Department pra jua kali ekta order ulai dia de koise, sob sorkar health units te OPD tu phujor 8 baji adha pra sam 2 baji adha tak chuli thakia laga bodli etia phujor 9 baji pra sam 3 baji tak chuli rakhibole ase. Department pra sob concerned controlling officers logote order tu thik pra mani bole janai dise. Lok Sabha pra aji Registration of Births and Deaths Amendment Bill 2023 tu pass kuri dise. Bill pra Registration of Births and Deaths Act 1969 tu bodli dibole ase, juntu pra janam kuria aru moria laga regulation aru registration tu kuri thaki ase. Act pra ekta Registrar General India laga appointment kuribole di ase, jun pra janam aru moria laga registration karne janoni dibole ase. Bill pra koise Registrar General pra janam aru moria registered kuria laga national database ekta tu rakhibole ase. Bill pra koise ki janam hua cases te specified manu khan pra baba ma aru etu jankari dia manu laga Aadhaar number tu dibole lagibo. Bill pra koa tu national database tu dubara dusra authorities pra tayar kuri dia nohole dusra database rakhia khan logote dibole paribo. Minister of State for Home Nityanand Rai pra bill tu ani dise aru bishi halla gula kuri thakia somoi te khata kotha batra kuri kena pass kuri dise.